Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua sawv daws. Hnub no kuj poob los mus rau lub 12 hlis ntuj vas thib 1 xyoo 2022 ntawm no lawm. Lub hli no yog lub kawg ntawm lub xyoo no. Peb sawv daws npaj nrws yuav ua dab tsi lawm os peb tsoom Hmoob sawv daws? Nej puas tau ready for Christmas? Nej puas tau npaj tau ib yam dab tsi tshwj xeeb rau yus lub neej rau xyoo tshiab ntxiv tom ntej no? Hnub no zoo siab kawg nkaus li kuv yog lub neej tiam no rov qab muaj lub caij nyoog tuaj mus ntsib koj thiab kuv peb sawv daws dua ib zaug ntxiv thiab nyob rau lub 12 hlis ntuj vas thib 1 los yog hnub pib rau hnub no. Kuv yuav los mus teb peb cov niam cov txiv tej lus noog los yog lus comment nyob rau kuv cov talk show. Mas yog li ntawd kuv yuav muab kuv zaj talk show hnub no hais tias kev tu siab ntawm Saub Ntsuab tus kwv ntxawg ne, tu siab txaus lawm los tseem tsis tau yog. Raws li koj thiab kuv peb tham txog txoj kev tu siab zoo li no mas peb ib tsoom Hmoob cov mloog sawv daws, yog peb muaj ib yam dab tsi peb pheej tos ib tug neeg twg es saib nws yuav xa xov xa moo rau yus, yus mus nyob rau qhov nyuag tsaus ntuj nti zoo li Ntxawg Muas los yog Saub Ntsuab tus kwv no nyob mas, o, cas yus mus ntev tag npaum thiab yus mus tu siab tag npaum li. Yog muaj qee zaus koj thiab kuv peb sawv daws no nyob rau ib thaj chaw twg es peb xav ib co lus los yog peb muab tau ib co lus faj rov qab mus rau peb tsev neeg kom tuaj ntsib tuaj cuag peb mas, peb tos tej lus ntawd mas tos cuag li tos dab tsi los yog peb hais tias qoob loo tos ntuj nag yog. Mas niaj hnub niam no Saub Ntsuab tus kwv mus nyob rau tom qhov taub tod ne. Ua li ntawd, nws puas yuav tos Saub Ntsuab npaum li cas rau li cas thiab? Muaj qee zaus nws puas xav hais tias ua cas kuv tsis muaj niam muaj txiv lawm? Yog kheev lam kuv tseem tshuav niam tshuav txiv mas ntshe niam txiv yuav hlub kuv, lawv yuav tshua kuv kawg nkaus mas lawv yuav nrhiav txoj kev tuaj cuag kuv, thiab lawv yuav nrhiav txoj hau kev nrog kuv tham thiab lawv yuav txhawb kuv lub dag lub zog. Tiam sis cas kuv niam kuv txiv ho tsis nyob hauv lub ntiaj teb no los yog lawv tuag tag lawm, es ua li kuv tij laug ne, puas yuav nrhiav txoj hau kev, los yog puas yuav hu xov tooj los puas yog yuav nrog kuv tham es txhawb kuv lub dag lub zog yog? Tej yam zoo li no txaus tu siab kawg nkaus li thiab peb ib tsoom ua niam ua txiv sawv daws. Es kuv thiaj li tham rau koj thiab kuv peb hais tias tos tos tu siab tag li lawm no na yog. Yog li ntawd kuv teb cov comments thiab kuv ho los muab talk show sib xyaw pes ntxaws nyob rau hauv no mas peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej twb tham tuaj mus lawm hais tias o, yeej vim yog hais tias tim Saub Ntsuab tsis ua txoj hauj lwm no xwb. Ho muaj ib txhia ho hais tias o, tim cov coj nab thib tam luaj nyob rau hauv lub teb chaws hauv es lawv tsis saib qhov tseeb. Yog, es xyov tam sim no qhov twg yog qhov tseeb? Qhov lawv liam Ntxawg Muas tua Maiv Kwm ntawd yog qhov tseeb los tsis tseeb? Tam luaj nyob tim ub tsis saib tsis noog li cia li ntes Ntxawg mus kaw. Ua li twb ntes Ntxawg mus kaw yam li tsis saib qhov tseeb meej raws li nej comment tuaj ntawd lawm ne, ua li cas Saub Ntsuab ho tsis kam saib qhov tseeb thiab qhov meej thiab yog? Mas ua rau sawv daws tws kev tag tsis to taub tag li lawm no na. Mas yog li ntawd nyob nyob ces thiaj li muaj ib txhia ua neeb mus xyuas seb Maiv Kwm los yog Maiv Lauj thiab Saub Ntsuab tus kwv ntxawg nkawd ho noj li cas nyob li cas lawm thiab no na yog. Mas txoj kev ua neeb mus ntsuam xyuas zoo li no mas peb tsis paub hais tias peb puas mus cuag tau tiag, tiam sis mas luag hais tias luag mus cuag lawm, luag mus pom lawm. Tej yam zoo li no kuj muaj ntsis funny los yog lom zem los yog txaus luag thiab, vim rau qhov hais tias peb sawv daws nrog Saub Ntsuab txhawj Saub Ntsuab tus kwv kawg nkaus li. Txoj kev txhawj no peb cov uas yog cov ntseeg Vajtswv peb yeej thov Vajtswv rau lawm hais tias kom muaj kev to thiab muaj kev taug es Vajtswv koj xyuas kev ncaj ncees rau tej case zoo li no. Yog, yes we did. Peb thov Vajtswv pub rau Saub Ntsuab tus kwv ntxawg kom nws muaj kev ncaj ncees. Es yog li cov tsis ntseeg Vajtswv lawv thiaj li ua neeb ua yaig mus saib xyuas seb Saub Ntsuab tus kwv ne puas noj qab nyob zoo, los yog lub txim lub thu ne zoo li cas rau li cas lawm. Es sawv daws huas saum yaj ceeb no tsis tau lawm ces mus huas hauv nruab yeeb seb zoo li cas no na yog. Mus huas hauv nruab yeeb kev thov Vajtswv nws kuj tsis yog tias saum yaj no thiab na, yeej yog hauv nruab yeeb tiag. Vim txoj kev thov Vajtswv no yus tso siab plhuav rau lub ntuj uas tus tsim tag nrho txhua tsav yam hauv lub ntiaj teb ntawm no. Tus tsim Saub Ntsuab tus kwv ntxawg ntawd los ua tib neeg nyob huv tib si. Hais tias koj yog tus tswv kav nws ua cas muaj tej yam zoo li no, thov koj txhawb nws lub dag lub zog los yog pab nws os Vajtswv yog. Yog sawv daws yeej ua hauj lwm kawg nkaus li tab sis Saub Ntsuab thiab zoo li Saub Ntsuab tus niam tsev tsis ua hauj lwm sub hais li ntawd yog. Mas ib txhia nej comment tuaj li no mas nej yeej paub tias txawm li cas los xij peem lauj. Lub neej tiam no channel ntshe yeej vim yog hais tias Saub Ntsuab yeej ua kawg nkaus los Saub Ntsuab tus poj niam tsis ua, los yog hais tias Saub Ntsuab tus poj niam yeej ua kawg nkaus tab sis Saub Ntsuab tsis ua no na yog. Tej yam zoo li no yog kuj muab los mus ua talk show rau peb sawv daws mloog mas xyov qhov twg yuav yog qhov yog thiab. Peb sim muab qhov puzzle no coj los mus dhos ua ke ib pliag seb peb puas yuav ua peb daim puzzle no zoo li cas. Puzzle no zoo li cas. Raws li peb ib tse kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua txhua yim neeg uas peb muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb tam sim no uas peb niaj hnub ua no mas yeej muaj ntsis sib cov nyom txog poj niam thiab txiv neej lub tswv yim. Vim peb tib neeg tuaj nyob rau hauv lub ntiaj teb teb chaws Amelikas tam sim no mas poj niam los ntse npaum li txiv neej, txiv neej los ntse npaum li poj niam ntag. Ib leeg nyob qab tsis tau ib tswj hwm ntawm ib tug hlo li lawm. Yog peb ntoo lub meej mom thiab muab lub hwj chim no coj los tsav zoo li no ces ib pliag ces Saub Ntsuab tus kwv ntxawg yuav tu siab kawg nkaus. Nyob tom qhov taub yuav raug kev tsaus ntuj thiab phom sij rau nws kawg nkaus los tsis muaj leej twg quav ntsej hlo li. Qhov tsis muaj leej twg quav ntsej tau kuv cia li los mus txuas rau lo lus no yeej vim yog hais tias Saub Ntsuab hais tias ua kiag, Saub Ntsuab tus poj niam tias no kiag. Saub Ntsuab tus poj niam hais tias yes kiag los Saub Ntsuab hais tias no kiag. Es yus ob me niam txiv yus twb hais tsis sib haum rau tej nyuag plaub ntug uas yus tus kwv muaj lawm thiab no na yog. Es puas muaj tej yam zoo li no thiab na peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws? Tej yam zoo li no tos kuv pheej muab ua talk show rau koj thiab kuv peb sawv daws mloog ua ntu zuj zus, pheej tsis txawj nres coos kuaj rooj plaub no tiav no mas kuv xav muab zaj no coj los mus tham kom tog tag es peb mloog tog tog seb yog tim qhov twg tiag tiag. Seb puas muaj qee yam uas tej nyuag lus zoo li no hais es yuav tshwm sim mus ib yam dab tsi es zoo li lub hnub uas tshav ntuj nrig rau peb thaum lub ntuj los nag tag ntawd. Xyov puas yuav muaj li peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntxiv mus nej cov comment nej kuj hais tias, o, Saub Ntsuab twb xa nyiaj mus them rau lawv tiav tag li lawm es yeej tsis muaj dab tsi li lawm yog. Es yog xa nyiaj mus them rau lawv tiav tag no yog tiav dab tsi thiab ho mus them dab tsi na? Kuv tsis to taub li yog. Qhov tsis to taub ntawd yog vim li cas peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws? 18 txhiab nyiaj xa mus rau hauv lub teb chaws Los Tsuas es yog mus daws qhov teeb meem dab tsi? Nws tsis muaj hej muaj phom, yog muaj phom thiab muaj hej los yog muaj ib lub zeem muag zoo mas 11 phav nyiaj los yog 10 phav nyiaj ntawd xa mus mas yuav tsum txhob muaj ntxawg kaw. Cia ntxawg nyob twj ywm tom no, tos es yeej meem xwj thiab yeej meem taug seb qhov teeb meem yog leej twg tiag. Yog thaum txog nas this xub thaib hais tias yog tim ntxawg muas lawm mam li muab ntxawg muas kaw, ho tim lwm tus ces muab lwm tus mus kaw no mas qhov nyiaj ntawd thiaj mus coj mus siv muaj hej muaj phom npab. Puas yog li ntawd? Thaum yus ob niam txiv nyob rau hauv yus lub tsev na, twb xa nyiaj ntau npaum li ntawd mus lawm es rooj plaub twb tsis tiav na, Ces yog li ntawd ces kuv yog niam ces kuv chim siab lauj, yog koj yog txiv los koj yeej chim siab thiab hais tias txhob xa xa nyiaj ntxiv lawm no na yog. Mas peb muaj tej nyuag lus no na peb tsoom mloog sawv daws, es thiaj los poob rau txoj kev tu siab. Txoj kev tu siab no yeej tu siab kawg nkaus hais tias yus na yus yeej nyob dawb nyob zoo na, yus cia li mus puag tim teb chaws Amelikas no es yus cia li mus raug txim kaw tom qhov taub tsev laj cuj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ntawd na. Es yog tim tib tug neeg uas ua rau yus raug kaw ntawd xwb. Mas tus neeg ua rau yus raug kaw ntawd kuv ho yuav los mus tham qhov no me ntsis hais tias yog dab tsi tiag no. Yog tim tus neeg 14 lub xyoo es yus nyiam nyiam ntshaw ntshaw ntawd es cia li muab yus mus kaw ntawd, los yog tim tus uas niam tais yawm txiv los yog tim tus uas pog laus ntawd muab yus mus kaw na yog. Es tim qhov twg na, ua cas peb tsis los mus tshawb fawb kom tau qhov meej meej no tiag es peb cia li yuav muab tej kam zoo li no nres yam li tsis muaj dab tsi tshwm sim hlo li na peb kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Kuv tham ua ntu zuj zus no mas cov talk show nyob rau saum YouTube saum no nws yeej tsis tau kawg hlo li. Qhov tsis tau kawg yog dab tsi? Peb tib neeg hauv ntiaj teb no yeej tseem tshuav cov neeg zoo zoo kawg uas hlub hlub tib neeg heev li. Hlub hlub tib neeg heev no yog hlub dab tsi? Xav kom Saub Ntsuab mus tso Saub Ntsuab tus kwv los mus. Xav kom Saub Ntsuab mus taug kev ncaj ncees es peb pab Saub Ntsuab taug thiab. Yog qhov no xwb, yog hais tias taj twg peb tsis sib hlub thiab peb tsis quav ntsej es nyiam nti nyiam koob puab li peb hais ntawd los yog nyias ua nyias lub neej raws li nyias pom zoo xws li ib co kwv tij neej tsa Hmoob nej sawv daws los yog tsoom phooj ywg hmov tshua nej sawv daws comment tuaj hauv no hais tias nyias niam txawj txawj ua nyias lub neej li ces nyias mam ua nyias lub neej. Es tsis txhob muab tej neej ntawm no coj los mus hais es lawv tsis nyiam yus tej lus hais qhia lawv ua neej no yog. Kuj yog thiab tseem ceeb kawg nkaus li. Peb ua tib neeg no tsis tsim nyog koj thiab kuv peb no niam yuav ua hnub ua hmo mloog tej nyuag lus no es qhia lawv ua neej los mas. Tiam sis ntawm no nws tsis yog kev ua neej. Kev muaj feem cuam ntawm peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua tus uas mus hauv Amelikas teb no mus es lawv hawv hais txog Hmoob Amelikas raug kaw lawm no na. Yog Hmoob Amelikas raug kaw lawm ces Hmoob Amelikas no yuav tsum koom siab es nrhiav qhov teeb meem no kom dim ntawm Hmoob Amelikas tus neeg uas raug kaw ntawd. Es peb thiaj li sib hlub sib pab li lawv hu hu nkauj hais tias sib pab thiaj ciaj vaj puas yog? Es sawv daws tsis sib pab ciaj vaj li es cia nyias nti nyias koob puab es lawv lub neej ces lawv mam li kho lawv thiab lawv tus kheej ces lawv mam li hais lawv. Yog tsis sib haum ntawm niam los lawv mam li hais lawv cov poj niam, tsis sib haum ntawm lawv tej txiv los lawv mam hais lawv tej txiv no na yog. Yeej kuj yog kawg lawm thiab, ib co comment no tseem ceeb kawg nkaus li. Tiam sis vim peb sawv daws muaj txoj kev hlub kawg nkaus li, peb ntshai tsam ib tug neeg tu siab xws li Ntxawg Muas no mus nyob rau qhov taub mas nws twb tu siab kawg nkaus li puag ta kuv hais ntawd lawm es nws twb seev yuj yees txhua txhua hnub mas nws seev li no yog kuv xav xwb, nws seev hais tias ntuj, ua li cas kuv tij laug thiab kuv niam tij tsis tuaj tso kuv los? Twb tseem tshuav tej nom tej tswv tej Hmoob Amelikas txawj ntse coob coob ne, ua cas ho tsis tuaj tso kuv thiab? Qhov ib qhov ntawd, qhov thib ob qhov ntawd, niaj hnub yuav thov hais tias peb Hmoob puas sib hlub Hmoob? Ua li cas tus Hmoob ho liam hais tias yog kuv tua Maiv Kwm los yog Maiv Lauj no es tus Hmoob ho muab kuv coj tuaj kaw thiab na Hmoob? Yog mas nws yuav rov qab rov quav qees mas ua rau Saub Ntsuab tus kwv no nws nyob yam tu siab kawg nkaus li. Ntau ntau lub xyoo los lawm, qhov no yog kuv qhov nyuag sab sij huam es kuv ho muab piav rau koj thiab kuv peb sawv daws mloog hais txog txoj kev tu siab nyob rau tom qhov taub tod. Lub sij hawm ntawd thaj tsam kuv nyuam qhuav muaj li xya yim cuaj xyoos 10 xyoo, nyob nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawd, kuv muaj ib tug dab laug, nws kuj mus raug txim raug thuv nyob rau hauv teb chaws Nplog. Twb ntev ntev xyoo tom qab no mam li nrog ib tug kwv tij wb mus ntsib nws, es mus nrog nws tham mas nws tu siab thiab nws quaj kawg nkaus hais tias tiam neej no tseem muaj cov neeg hlub kuv li nej ob tug tuaj saib kuv no thiab. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tus tu siab los tu npaum li ntawd, ho tus niam chim chim siab los chim npaum li ntawd, ho tus uas tsis care txog tej yam hauj lwm zoo li no li es tsis quav ntsej hlo no los niam muaj ntau ntau tus kawg li thiab. Es thiaj los mus poob rau lub sij hawm uas kuv tham tej nyuag lus sab sij huam los yog talk show hais txog txoj kev tu siab no ntag. Ib tsoom phooj ywg cov hmov tshua, nej cov comment zoo tshaj plaws li. Tim tas luaj tsis ua hauj lwm tim ub los yog tim saub ntsuab tsis ua hauj lwm tim no. Qhov no kuj yog ib qho tseem tseem ceeb kawg nkaus rau peb rov qab los mus xav hais tias yuav ua li cas tiag ne? Yog yuav ua li cas tiag ne? Rov qab muab kuv tej nyuag lus rov qab los mus mloog mas peb need good direction los yog txiv taw kev pob yom? Los yog peb hais tias tsis khe txog tej ntawd li los ua dev npua cai xwb os? Los yog hais tias ab kav liam, nyiaj txiag xiam npaum li no lawm es twb ua tsis tau es tseem yuav xiam npaum cas ntxiv thiab na no yog. Wow, yeej yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus li. Peb ua dab tsi peb yuav tsum budget. Peb budget yog budget dab tsi? Budget yog txoj kev ntsuam xyuas hais tias yog peb yuav mus hais plaub hais ntug nyob xws li Ntxawg Muas case no es peb yuav need puas tsawg, peb yuav toob kas puas tsawg nyiaj nyob rau hauv ntawm peb txhais tes es peb thiaj li siv yam hais tias mus daws tau qhov teeb meem no los yog kho tau tus mob no kom zoo rov qab los. Ua ntej peb tsis los mus zaum xwb xam txog tej no es peb cia li xa lawm ib teg nyiaj lawm ces tam sim no ces twb tsis hais nej, txawm hais kuv hais koj hais peb sawv daws los yog kuv poj niam muab ib co nyiaj xa lawm mas kuv yeej hais rau nws tias txhob xa ntxiv lawm. Los yog kuv muab ib co nyiaj xa ua ntej mus lawm mas kuv poj niam yeej hais tias txhob xa ntxiv mus lawm thiab, vim rau qhov yeej tsis ua hauj lwm li no na. Es peb tsis budget na, peb tsis paub txog tej yam zoo li no. Peb tsis los mus calculation zoo zoo txog tej yam zoo li no es peb thiaj li paub taug kev mus los yav tom ntej. Es qhov kuv hais tias peb need ib tug direction coj peb los yog txiv taw kev no mas, yes, nws los calculation zoo zoo os tus neeg ntawd na, ok. Es sometimes kuv twb hais rau koj thiab kuv peb sawv daws hais tias tus neeg ntawd nws coj peb mus yam dawb paug yuav luag tsis xiam nyiaj los kuj muaj thiab na na. Ho tus ntawd yog tus pom hais tias yes, we need to calculation qhov no es peb thiaj li prepare tau ntawm peb txhais tes es peb mam li mus no ces qhov ntawd kuv xav tias hauj lwm yuav tsum tiav xwb. Es yuav mus tso tau Ntxawg Muas los es Ntxawg Muas thiaj tsis tu siab, vim lub caij tsiab peb caug twb yuav los txog no es Ntxawg Muas mus tiv ub tiv Ntxawg Muas twb tsis tau mus pov ib pob rau leej twg, tsis tau mus tham ib tug hluas nkauj rau leej twg, tsis tau mus ncig xyuas teb xyuas chaw, tsis tau mus tsham yus tej zej tej zos puag thaum niam txiv yug yus lauj, los yog hais tias tej pog koob yawg koob ib txwm nyob los li. Es cia li mus nkaum thiab zaum tom lub qhov taub tod yam li raug iab liam es yus cia li mus theej leej twg lub txhoj tod no na yog. Mas tej yam zoo li no txaus tu siab kawg nkaus li thiab peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Thiab nws yuav xav hais tias ua cas niam txog 30 zom zaws lawm tiag, Nws twb tsis tau noj Thanksgiving los yog noj qaib turkey, nws twb ho tsis tau enjoy Christmas celebration thiab. Es yog hais tias tus dej num no tsis tiav ces nws twb tsis tau los mus nrog peb celebration New Year thiab. Wow, tej yam zoo li no nws kuj muaj ntau yam nyob rau hauv no ua talk show rau koj thiab kuv peb sawv daws. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom Hmoob cov mloog uas hmov tshua sawv daws, tsis hais nej nyob rau lub zej lub zos twg, lub teb chaws twg, lub xeev twg, lub nroog twg los xij peem, muaj qee zaus txog txoj kev tu siab zoo li no mas nim yuav ua rau koj thiab kuv peb sawv daws tu siab ntshau siab kawg nkaus li, los nim yog tu siab ntshau siab nrog txoj nyuag kev chim kev mob siab. Es yog hais tias Saub Ntsuab thiab Saub Ntsuab tus me poj niam nrog rau lwm tus kwv tij sib hlub hauv Saub Ntsuab tsev neeg los lawv tsis los mus ua tus hauj lwm no lawm no ces kom sawv daws txhob ua hauj lwm no kuj yog kawg nkaus li. Kuv yeej agree nrog nej kawg nkaus li thiab. Tiam sis mas kuv tsis tham tej nyuag zoo li no ua talk show rau koj thiab kuv peb saum huab cua no los zoo li tus neeg uas khaus khaus nrab qaum es tsis muaj neeg khawb xwb os me kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Es yog li ntawd, kuv tham tsawg tsawg li hnub no los mus xaus li qhov no thiab xwb. Es kuv tsis paub hais tias xyov yuav tham dab tsi ntxiv txog ntawm txoj nyuag kev tu siab nrog rau Ntxawg Muas ntxiv lawm. Vim nws yeej tu siab kawg nkaus li. Yog peb yog ib tug neeg zoo li Ntxawg ces peb twb tu siab heev lawm tias cas kuv niam tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj phooj muaj ywg zoo, tsis muaj niam muaj txiv li. Cas kuv yuav mus nyob hauv lub qhov taub no ntev tag npaum li, tsis muaj leej twg tuaj daws tuaj tso kuv, tsis muaj leej twg tuaj saib tuaj xyuas kuv ib chim los ib tsam. Es tu siab tag npaum li os lub ntuj. Yog koj yog lub ntuj koj ncaj ncees tiag ces thov koj tso kuv los yog thov koj pab kuv thiab. Ho yog lub ntuj koj tsis ncaj ncees ces thov koj rau txim rau kuv li ub li no yog. Mas nws nyob tom qhov taub tod mas nws thov li no thiab nws hais li no rau lub ntuj thiab hais rau peb sawv daws nyob rau paug sab nraum no los peb niam tsis nrog hnov hlo li. Ntshe nws yuav tu siab heev. Me kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hais txog txoj kev tu siab ntawm yus ua ib yam dab tsi, yus raug plaub raug ntug, ces peb niam niaj hnub hais tias me kwv los yog me tij laug me phooj ywg zoo, lam txhob yog hais tias txoj nyuag kev tuag es lam yog raug plaub raug ntug xwb ces peb yuav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj tuaj tso koj. Tej nyuag lus no dag xwb na. Nws tuag nws lawm ces peb tsis xiam nyiaj dab tsi ces peb niam hais li no, tab sis yog nws nyob es nws raug plaub raug ntug li no no ces peb tsis nrhiav nyiaj mus tso nws raws li peb cov niag lus uas nyiav niag tuag ntawd los yog hais rau niag tuag ntawd na yog. Mas yus mas txawj hais kawg nkaus li hais tias sim me neej no lam yuav txhob yog txoj kev tuag, txoj kev mus ua qhua los yog raug plaub raug ntug xwb ces peb cov kwv tij yuav tuaj tso koj rov qab los nrog peb nyob. Tiam sis vim txoj nyuag kev tuag es peb txawm yuav ua npaum li cas los koj yuav tsis nrog peb nyob lawm me kwv me tij na yog. Es yog peb txawj sib hlub npaum li txoj nyuag kev tu siab es peb nyiav ib tug neeg tuag zoo li no no ces tam sim no ces koj tsij nrhiav nyiaj nrhiav txiaj mus tso Ntxawg xwb las as. Qhov mus tso Ntxawg yog mus tso li cas? Mus txog tid koj tsis tas hais ntau no hais kuv tej lus xwb. Me kwv Ntxawg, yog koj tuag lawm mas ntshe peb twb tsis pom qab yuav ua li cas tag nrho lawm lauj, tiam sis koj tseem ciaj, peb nrhiav nyiaj nrhiav txiaj tuaj tso koj me kwv Ntxawg. Yog qhov no yog ib qho kwv tij sib hlub nyob rau tiam no. Kuv thiaj tso kuv lub title ntawm kuv zaj YouTube ntawm no hais tias lub neej tiam no channel. Lub neej tiam no no it's much cover everything. Nws xam maj los mus txhais tau ntau yam nyob rau qhov kuv lub ntsiab lus tias lub neej tiam no channel. Lub neej tiam no no mas, oh my God, Century 21 tam sim no los yog tiam 21 tam sim no, cov nyom ntau kawg nkaus nyob rau peb lub neej. Tiam 22 ne ho yuav muaj ntau npaum li cas thiab? Raws li Saub hais ntxiv rau peb sawv daws los yog peb mloog tej nyuag lus Saub los yog uas tej laus lawv hais tias lus phaj les los tsis ntawd, mas muab mloog mloog ib chim mas yog lus pas les xwb. Mas lawv hais tias peb tiam 21 no ces peb cov neeg nyob tiam 21 no ces peb tsis pom teb chaws vam meej lawm no yog. Mas cov nyob txog tiam 22 mas seb puas pom teb chaws vam meej no. Yes, kuv yeej nkag siab zoo, tej zaum yeej yog tiag thiab. Peb tiam 21 no mas hais txog kev tuag xwb mas peb sawv daws tuag coob kawg nkaus li. Vim tus kab mob COVID los thiab mas sawv daws tuag coob kawg nkaus li. Thiab tsis tas ntawd tus kab mob COVID no tseem los mus tham tawm rau sawv daws hais tias tus kab mob no yog tus los mus coj cov neeg tsis dawb huv hauv lub ntiaj teb no tawm mus los yog lim cov neeg ntawd tawm mus, lim neeg siab phem siab nkhaus, siab tsis ncaj tua neeg npog nroj ntsuab zoo li Maiv Kwm case no ntag. Tiam sis mas ua cas ho lim tsis tag thiab es yog vim dab tsi no na yog? Wow, kuv xav tias puas yog li ntawd tiag ne? Yog yog no ntshe muab tej niag neeg phem ntawd lim tag mus thaum kab mob COVID no es lawv tsis nkag siab zoo txog lub nyuag hais tias kom mus noj quav qaib dub ces cawm tau tus kab mob no es yeej mus noj quav qaib dub tiag tiag li mas ua rau xeev siab pes hlo ho ua rau yus mas dab tsi ne muaj ntuav tag ho qhov ncauj qhov ntswg mas los kua hlauv leg li ub li no. Sim neej no es peb Hmoob ruam txog qhab hais tias zoo li no lawm thiab lauj. Vim thaum ub na tej laus yeej hais tias quav qaib dub no yog dab tsi lawm no na yog ua cas los mus txog rau tiam 21 no es sawv daws cia li tsis nco qab lo lus quav qaib dub li lawm es cia li mus noj quav qaib tiag tiag li ntag no na. Ob kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tham txog qhov no ces cas ho tsis lim tej niag neeg phem kom Maiv Kwm no txhob tuag ne yog? Li kuv zaj talk show nag hmo es kuv thiaj tias nws tseem tshuav ib lub neej zoo kawg nkaus ntxiv tom ntej no, cia li muab nws txoj sia rho hlo zoo li tsob nyuag tauj dub uas yus cia li rho hlo lub nyuag hauv paus, cia muab pov rhees ntawm tej es tshav tuaj tshav ziab es nws cia li tuag tshav ntuas es cia li tsis muaj sia nyob li lawm li ub li no yog. Mas txaus hlub kawg nkaus li, txaus tu siab kawg li peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Es noj qab nyob zoo nej, kuv twb hais ob lwm li no lawm ces nej nyob zoo thiab peb sawv daws nyob zoo es talk show ces yeej ntau ntau kawg nkaus li thiab es kuv mam li ho rov qab los mus nrog koj thiab kuv peb sib ntsib dua rau lwm lub caij nyoog rau hnub tshiab ntxiv tuaj mus tom ntej no thiab. Ua tsaug ntau rau nej cov tos tos kuv talk show ua hnub ua hmo thiab nej ho pab caum pab mloog kuv thiab kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau nawb peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais tus me hlob hlob yau yau nej sawv daws. Es ua dab tsi los kom nej sawv daws ua vam meej es tu tu yus tus kheej thiab kom yus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg. Rau rau siab haum tshuaj, yog koj muaj mob lawm kom koj zoo rov qab los. Ho yog koj ho hais tias tshaib plab thiab nqhis dej heev los txhob yuav yoov es kav tsij haus dej kav tsij noj mov rau koj tus kheej thiab. Tsis tas li ntawd los peb ua dab tsi peb tsis txhob ntshaw nyiaj ntshaw kub es kav tsij txhawj txog yus txoj sia ua ntej tso nawb mog, vim rau qhov yus txoj sia mas nws tseem ceeb kawg nkaus li. Peb nyob rau lub ntiaj teb ntawm no mas muab nyiaj txiag twb muas tsis tau yus txoj sia li lawm thiab nawb mog. Es txawm li cas los sib peem yus txog yus txoj sia ntshe zoo tshaj nyiaj txiag es thaum yus ho khwv tsis tau lawm los kuj cas pes thiab, khwv tau los yus ho khwv coj los yug ncauj yug lo lauj, los pab rau yus lub neej kom vam meej muaj noj muaj haus lauj no xwb na. Es tsis txhob hais tias yus mas nim yuav khwv kom muaj nyiaj li luag. Txhob muab yus tus kheej los mus compare rau luag los yog twv luag los yog piv rau luag li ub li no. Qhov no ua rau peb yuav raug phom sij, yuav muaj kev ploj tuag los mus cuam tshuam txog rau tej yam uas yus pheej rush yus lub life. Muaj ib lo lus Meskas tias koj rush koj lub life mas koj lub life nws ceev tshaj thiab nws nws mus ntsib rau qhov kev phom sij tuag ntawd ceev tshaj li yus maj mam slow down no na yom. Koj slow down ces koj thiaj li tsis mus ntsib qhov ntawd sai sai thiab no na yom. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, es yog li ntawd lub caij nyoog kawg nkaus qhov no nyob zoo nej, peb mam li ho sib ntsib dua rau tag kis thiab. Ntawm no kuv yog lub neej tiam no, ua tsaug ntau.